Hambai jotono no takoro bokoro tini hanya hai ang norong bagi koktang kwtal tubui phai ka saltam salbring kha salba hamya tai karen bokorui abon bagai program logui malia noroi malalia nuglalia tini ang hanya hai koktang kwtal norong bagi tubui tongo norok nai manai khnai manai tai amobanya sung tini siang la phiu nai jotono ne dibor ka ham tinini koktang kai tabuk ni tongmung tabuk ni samung rong no tui ang kaisa koktang simani aba sera yung thung okrang thung selang thung buri yung thung jotono je tabuk ni askal ni tongmung samung rong no tui nyo ang o koktang no suyo eke sanai norok khnai manai norok tabuk phana ani channel no kwtal khnau nyai tongnai rok tongkhai subscribe ye khongkha norok subscribe bibagi tai norok ni chubasu ang belainyo nango norok ni chubasu sarang mungsa khlaimanya norok ni hamjakma norok ni khairwan norok ni chuba manisa ani jotoni kotor hambai heke jeng salanyai phaje ler yawi dik yawi tabuni koktang mungkai tabuni tongmung tabuni samung tongnai kere khaboro rok sachung jotono jura alkaisa borok thognya mobile bo thaisa lama gnanggai thanglai mani game abse tabu bogni asol men horglang ai thanglaiyo salakai borok siko khaithuo bonone no tabuni tongmung dulmanya naji khaklo bukung tong sitra chamung sitra serai okra buri chubura kaisani hikbai kaisani bsai kharai thanglai kha nafuk yakarlai tomungsa mungkai competition ulta sitai bo thok manai chon waslok bo mowakra thengsawo nokha tola bai hani sakawo bini bumung no tabung ni tongmung tamai masaja gan tulung temaja tongmung phai sokai kha munu chulila asuk bai kha borong no nuglaliya kisno lila phano pailiya kok salai ma bo bong ni rong number bai nyo soli upiar aba simida samale drugs aba se bong ni tai bu first class drugs sajak mang jotone kefek seko manjagai bujagai kek bono se hino tabuni tongmung nogo khai tangya bo samung humung serai okra joto no bedam kamtulei birjak hepaya betam yasa hakaya tabuni tongmung bunyo solthaye tabuni tongmung kisa judano bufa busaba halok kaisano tabuni tongmung naila thingmatir sakothi horsi koglaliya sir tongmung jamung khai buni sai bara abo se tangai memory sara tola tongthipu bongni memory hinase sia bunyo bosori hamya tongmung no bela jamusung monoda hinlai tabuni tongmung hambai ake tabuni tongmung ni koktang oro no paikha ake jongolotai bo khnalanyo nyorok nasingai tongde ang norong bagi tubui tongtai bo haboba gra rokni tai abo tir khela rokni rong number rokni gabang mo tubui tongo ake norbai malai phinai takhoro bukhorok tam hin basa laisine hanyo hai norbai ang salo kaisa program khlainyani bagi sakyo goi tongo hambai jotona hambai bye bye